Assalamualaikum, hadis harian episode ke-16. Kali ini tentang menghindar dari buruknya fitnah harta. Diriwayatkan dari Ibnu Abbas, dia berkata, "Aku mendengar Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, apabila anak Adam mempunyai dua lembah penuh dengan uang dan harta, maka dia akan mencari lembah yang ketiga. Sungguh mulut anak manusia itu tidak pernah puas kecuali apabila disumpal dengan tanah, yang artinya mati. Dan Allah menerima taubat orang yang bertaubat kepadanya." Hadis riwayat Bukhari nomor 6436. Berikutnya diriwayatkan dari Abdullah bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Siapa di antara kalian yang lebih mencintai harta ahli warisnya daripada harta miliknya sendiri?" Mereka kemudian menjawab, "Wahai Rasulullah, kami lebih mencintai harta milik kami sendiri." Kemudian beliau bersabda, "Maka harta miliknya apa yang telah ia pergunakan, sedangkan harta ahli warisnya adalah harta yang ia tinggalkan." Hadis riwayat Bukhari nomor 6442. Berikutnya tentang kehidupan Rasulullah dan para sahabatnya, serta ketidaktertarikan mereka terhadap dunia. Diriwayatkan dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dia berkata, "Demi Allah, zat yang tidak ada Tuhan selain Dia, terkadang aku membaringkan tubuhku di atas tanah dengan perut yang lapar, dan bahkan aku ganjalkan batu pada perutku untuk menahan rasa lapar tersebut. Hingga suatu hari aku duduk di tepi jalan, tempat lewatnya para sahabat. Kemudian lewatlah Abu Bakar, lalu aku memintanya untuk membacakan sebagian ayat suci Al-Quran. Tidak ada yang aku maksudkan kecuali untuk mengobati rasa lapar dalam perutku. Akan tetapi dia lewat begitu saja. Selanjutnya lewatlah Umar. Kepadanya aku juga meminta dibacakan sebagian ayat suci Al-Quran. Tujuanku tiada lain adalah untuk mengobati rasa lapar dalam perutku. Akan tetapi dia pun lewat begitu saja. Beberapa saat kemudian lewatlah Abu Qasim, yaitu Rasulullah. Ketika melihatku, beliau dapat mengetahui apa yang terjadi dengan diriku. Cukup dengan melihat raut wajahku. Beliau bersabda, "Wahai Abu Hir," aku menjawab, "Labbaika wahai Rasulullah." Beliau menjawab, "Ikutlah bersamaku." Maka aku mengikuti langkah beliau menuju rumahnya. Setelah meminta izin, maka aku masuk ke rumahnya. Di sana terdapat semangkuk air susu. Aku bertanya, "Dari mana susu ini?" Beliau menjawab, "Fulan menghadiahkannya untukku." Beliau bersabda lagi, "Wahai Abu Hir." Aku menjawab, "Labbaika wahai Rasulullah." Beliau bersabda, "Panggillah Ashabus Suffah kemari." Ashabus Suffah adalah tamu Islam. Mereka tidak mempunyai harta ataupun keluarga. Apabila Rasulullah menerima sedekah, beliau mengirimkannya untuk mereka, sedangkan beliau sendiri tidak mengambilnya. Ada kalanya apabila beliau menerima hadiah, sebagian hadiah itu beliau berikan untuk mereka dan beliau juga memakan sebagiannya. Perintah tersebut membuatku merasa kecewa. Pikirku semangkuk susu ini tidak cukup untuk menjamu Ashabus Suffah. Paling tidak susu itu hanya cukup untukku sehingga aku bisa menjadi kuat kembali. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menyuruhku memberi mangkuk itu kepada mereka, dan aku akan merasa takjub jika nanti masih ada sisa untukku. Demi menaati perintah Allah dan Rasul-Nya, aku melakukan perintah beliau. Kemudian mereka pun datang. Setelah meminta izin, mereka pun masuk dan duduk di tengah rumah. Beliau bersabda, "Wahai Abu Hir." Aku menjawab, "Labbaika ya Rasulullah." Beliau bersabda, "Ambillah dan berikan kepada mereka." Aku mengambil mangkuk itu dan memberikannya kepada mereka. Mereka pun meminum susu dari mangkuk tersebut satu persatu. Setiap kali mangkuk tersebut dikembalikan kepadaku, susunya masih dalam keadaan penuh. Setelah mereka selesai, aku memberikan mangkuk itu kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Beliau memegangnya sambil menyunggingkan senyum dan berkata, "Wahai Abu Hir." Aku menjawab,
Labbaika ya Rasulullah. Beliau berkata, tinggal engkau dan aku. Aku berkata, engkau benar. Beliau bersabda lagi, duduk lalu minumlah. Maka aku pun duduk dan meminumnya. Beliau berkata lagi, minumlah terus. Aku pun meminum lagi. Beliau masih terus menyuruhku minum hingga aku berkata, demi Allah, perutku sudah kenyang. Beliau bersabda, berikan kepadaku, lalu aku memberikan mangkuk itu kepada beliau. Beliau memuji dan menyebut nama Allah, lalu meminum sisanya. Hadis riwayat Bukhari nomor 6452. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.